Ha? Biko phunuk jak phunuk de. Yang se, yang se. Tai, tai, tai tam tong pokoto. Ha? Hinkhe norok nugui no mankha na Tiprasa takhukni yago tamo manwi. Phiyaba bini yago siming boya, tai bini chumjaknai kamchwlwi suit pocket rogo bo teibo tongkho omo hai pheljaknai manwi. Phiyaba o takhuk chwngni life, phiyaba borok tabuk lekha pora swrwngwi borok poriwi tongnani jora se. Phiyaba tini lekha pora pori yakarwi tini samung hamya lama, samung sitra lamao borok tini kubulwi tini mohai wnglai tongbaimani. Phiyaba tini buma buphasong bono bohogo 9 mas toniwi bono sal talno phunugwi sak kengriwi tini jormo khlaiwi tini bono kuchuk kotor swnamwi twiwi phaimani jorao, phiyaba tini lama hamya o kubolwi bo tini phekjaknai manwi bai tini kwrwngwi tongkha. Phiyaba o takhukni buma bupha bono kuchuk kotor lekha pora khairi, chakri bakri khairinani hinwi phiyaba imang tongmani wngna, phiyaba buma buphano o imangno mukthang swnamnani digio thangliya. Tini bo buma buphani imangno teibo kha khamriwi tini omo hai phekjaknai lamao himwi tongkha. Phiyaba tabuk belai kheno chini Tiprasa siklarok tai siklijwkrok belai kheno phekjaknai lama hamyao kubulwi sak deralai tongmani bo nukjagwi tongo. Phiyaba social media ni bisingtwi waire waino chini Tiprasa rokni bagwi kaham phunugwi tongmani, phiyaba phunuk rwrwk bari rwrwk, phunuk rwrwk bari rwrwk, sabo taisa hamya lama himwi man, amo hai se wnglaisio chini Tiprasa hinjagwi tongnairok. Phiyaba kaham digibo kaisa phano yapri rinai kwrwi, hamya digi mangse yapri rinai bango. Tabukni next generation ni chini sikla tai siklijwkrok, phiyaba buma buphani o imangno mukthang swnamya, phiyaba tini lama hamyao thangwi sakni deharno ring swnamwi tini bo dino langma sono omo haino wng tongbaikha tini siklijwk tai siklarok tongmung. Phalnai hinkhe kubuni dophani borok, chanai hinkhe chini bosongni borok, phiyaba phalnai borok hinkhe rang puisa khaui gwnang chao, phiyaba chanai borok hinkhe sakno ring swnamwi sakno kosto khlaiwi tonimani. Phiyaba thwinani lama saiman tong phano, o thwimani digio no thangwi samung hamya bai kubul laio tabuk. Phiyaba sak saiman tongo, abono chakhe thwio hwnwi. Phiyaba thwio hwn saiman tong phano, phiyaba abono yakar laiya, chalai mano tongo. Phalnai hinkhe buini borok, bui hinkhe gwnang chao, chini borok hinkhe ba dopha komoro, abo haino wngwi tongkha chini Tripura rajyoni chini Tiprasarok. Abono mwthaknani bagwi haphangni thani koyo, tai sorkar police prosason thani koyo, tai kaming amchaini joto chakra chakrajwk tai sikla siklirokno koyo, team khalaidi, group khalaidi, omo hai hamya chaya nugwi tongkha hinkhe jotono no koijao omo hairokno samungni yakarnani bagwi. Kaming amchaini joto lukurok tabuk team khaui, omo hai kheno committee khaui, omo hairokno yakarnani abono koyo chini Kok TV ni bisingtwi joto Tripura rajyoni joto chini Tiprasa kaming amchaini joto lukurokno tai chai tongnai sikla siklirokno bo koyo, omo hai jinisni yakak baidi please, chini dopha komoruk komoruk dopha kwmaui thangnaikha. Aboni bagwino yakardi hinwi chini Kok TV ni bisingtwi koyo. Nai tongdi mangpili.